Къардашларым, насигьат башлайгъынчагъа Арсланали атайны гьакъындан бир-эки сёзлер айтайым. Арсланали атай гечинди бу жуманы ичинде. Ковуш Арсланали деп къоя эди олар. Арсланали атайны барыгъыз да яхшы билесиз. Межитде ишлеген адам, межит башлангъандан берли шунда, мен билеген кюйде, мен яш эдим, сиз уллусуз. Нечик алай да шунда доланагъанлар булан бирче шу межит болсун деп айланып, ахырда да мени булан да бирче ишледи, межитни старший вакили болду, председатели болду. Шо адам гечинди, гюнагьларын Аллагь гечсин. Аллагь, къардашларым, жамаатгъа къуллукъ этген адам, шондан Аллагь учун гечейик. Башгъа адамны да иши башгъа бола, булай нетмеген, жамаатны башын тутуп ишлеген адамланы бираз адамлар булан сёзю болуп къалма да бола, иш уьстюнден нечик болуп къалма да бола. Аллагь учун биз гечсек, къардашларым, бизден де Аллагь учун гечилер. Сыйлы къардашларым, шу Арслан атайдан гечмекни тилеп, сизге шу сёзлени айтмакъны арив гёрдюм. Гюнагьларын Аллагь гечсин, Аллагь женнетлени тёрюнде болсун. Шу межитге бакъгъан якъда, жамаатгъа бакъгъан якъда этген яхшылыкълар учун Аллагьу Таала оьзюню дагъы женнетлер булан сыйласын, я Аллагь. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, Али юртну ичинде шу гюнлерде асфальт салынып тура. Ондан алда бираз къазылды, о ян, бу ян. Сонг, къардашларым, дагъы булакълагъа сув тартылып тура. Дагъы юртда яшагъандан сонг, къардашларым, биз, бусурманлар, бир-биревге хоншулукъ этмей болмайбыз. Шу ишлерде нечик де жамаатны бир азгъына сабурлугъу да тарыкъ бола. Сонг да бир-биревню англап, хоншулар, хасокъда бир зат этиле буса, шу орамгъа этиле буса, гьали мен де къошулайым, сен де къошул гьали, агьа, орамны да тюзлейик, булакъны да тартайыкъ деп айтып берип, бир-биревге очукъмай, ачувланмай, хоншулукъ бузулмайгъан кюйде, хоншу аралыкълар бузулмайгъан кюйде, шулай бир-биревню тутуп, бусурманлар шундан табулакъ иш тутмагъа бажармагъа тарыкъбыз. Неге тюгюл эсе, бар бир аз затны уьстюнден, мисал учун, бир биргъыны уьстюнден, яда буса бир ёлну уьстюнден, яда бир къазыкъны уьстюнден, яда буса бир чыгъарылагъан биргъы, канализацияны, бир затны уьстюнден хоншулар татывсуз болуп, бетсиз сёйлеп къоя бир-биревге, бетсиз сёйлеп къоя. Хоншу буса Аллагь ягъында нечик адамдыр? Хоншу хоншугъа бакъгъан якъда зарал этме ярамайгъанны гьакъындан, авуз булан, сёз булан, биргъысы булан, суву булан, тереги булан, башгъа зат булан, шону гьакъында бугюн биз къысгъача айтажакъбыз, Аллагь буюрса. Къуранда Аллагьу Таала айта шулай деп, къардашларым. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب. Суратун Нисаны 44-нчю аятында Аллагьу Таала айта, дагъы, ва Аллагьгъа да къуллукъ этигиз. Аллагьгъа гьеч затны ортакъчы да тутмагъыз деп айта. Ва ата-анагъа да яхшы болугъуз деп айта. Ва къардашыгъызгъа да яхшы болугъуз деп айта. Ва етимлеге де яхшылыкъ этигиз, ва мискинлеге, ай, осал яшайгъанлагъа да яхшылыкъ этигиз. Хоншудагъы къардашынга да яхшы бол деп айта. Ят хоншугъа да яхшы бол деп айта. Хоншулар, къардаш хоншунг да болма бола. Хоншу да дюр, къардашынг да дюр. Ят хоншу да болма бола. Къардаш тюгюл, амма хоншу. والصاحب بالجنب, къырыйынгдагъы къурдашынг, ёлдашынг, агьлюнге де яхшы бол деп айта. Шу Къуран аят, къардашларым, бизге кёп затны къуршап къойду. Яхшы бол деп айта. Аллагьдан гъайрыгъа къуллукъ да этме деди, гьеч ортакъчы да тутма деди. Айрыча, айрыча ата-ананы эсгерди. Ата-ананы яхшылыкъ эт деп айтды. Сонг къардашынга яхшы бол деди, етимге, мискинге, дагъы хоншудагъы къардашынга, хоншунга, къурдашынга. Шулагъа барысына яхшылыкъ эт деп Аллагьу Таала бизге буюрду, къардашларым. О саялы шо бир юртну ичиндеги адамлар, бир жамаат йимик, бир агьлю йимик шулай болмагъа тарыкъбыз. Дагъы бу хоншуну уллулугъуну гьакъындан. Хоншу нечик агьамиятлы масъаладыр. Хоншу хоншугъа бакъгъан якъда, дин ягъында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къардашларым, шо гьадиси де бизге бютюнлюк этедир. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Умар асгьаба ва Айшат радияллагьу ангьума риваят этген гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Магъа Жабрайыл малайик гелип, оьре, хоншунга бакъгъан якъда булай бол, хоншунга бакъгъан якъда олай бол, оьре, огъар зарал тийдирме, оьре, яхшы бол», — деп айта, айта, айта туруп, магъа 10 чакъы да магъа васият этеди, насигьат этеди деп айта, хоншулукъ булан. Гьатта мен ахырда ойлашдым деп айта. Я шу хоншу, хоншусу оьлген заманда шу авлетлери, яшлары, уланы, къызы шону малына варислик этегенде йимик, шу хоншусу да варислик этедир. Хоншугъа да пай тиедир, бирев оьлген заманда хоншусу деги деп айтып берип, шолай ойлашагъан болдум дей. Воре хоншу булан яхшы бол деп, 10 чакъы да айта эди деп айта магъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали неге айтагъанында муну бириси гьадислерден де баян болажакъ, иншааллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, хоншуну хоншугъа бакъгъан якъдан агьамиятлы экенин бизге эсгере туруп, «Валлагьи ла юъмину, валлагьи ла юъмину, валлагьи ла юъмину, аллази ла яъману жаругьу баваикъагьу». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьч керен ант этген. Валлагьи, герти муъминлерден, камил муъминлерден тюгюлдюр. Валлагьи, герти муъминлерден тюгюлдюр. Валлагьи, герти муъминлерден тюгюлдюр деп айтып берип, уьч керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай ант этген. О заманда ким тюгюлдюр деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа башгъа риваятда геле, сорады деп айтып: «Я Расулаллагь, кимни гьакъындандыр сёйленеген сёз? Кимни гьакъындан айтасан гьали, герти муъминлерден, камил муъминлерден тюгюлдюр деп айтып, кимни гьакъындан айтасан?» — деген заманда, алай адам тюгюлдюр герти муъминлерден, оьзюню хоншусу оьзюню къолундан, зулмусундан да, ялгъанындан да, алдатывундан да амин болмагъан адам герти муъминлерден тюгюлдюр деп айтып айтды. Ай, сени хоншунг сени ялгъанынгдан да, сен хыянат этежегингден де, сен зулму этежегингден де парахат тюгюл буса, сен герти муъминлерден тюгюлсен деп айтып айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Къардашларым, о саялы хоншу хоншугъа бакъгъан якъда ини-агъа йимик шолай татывлу турмагъа тарыкъ. Бизин динибиз, ислам дин, асил дин шу затгъа чакъыра бизин. О, неге сени къардашынг, хасокъда, шагьарда, Магьачкъалада бир ерде тура, яда юртну бир башында тура, бир зат болса, Аллагь гёрсетмесин, от тюшдю, яда гьайванынг бугъулуп оьле тура, отлукъгъа тюшген, нетген, сени къардашынг етишгинче биринчи сагъа етишме тарыкъ адам, ва етишме де етишеген адам, сагъа бир къыйынлыкъ гелген заманда сени хоншунг бола, къардаш. О саялы шу хоншугъа бакъгъан якъдан, ай, аз-маз олардан гелеген инжитив бар буса да, шогъар да чыдап къоюп, не зат буса да хоншу. Адам темирден яралмагъан. Агьа, о малайик тюгюл. Сен де тюгюлсен малайик. Сагъа ону ягъындан бир зарал гелди буса, ай, шогъар бир азгъына чыгъып, сабурлукъ этип болагъан затынг бар буса, шогъар сабурлукъ этип къоюп. Сенден огъар болар йимик зарал бар буса, Азамат, буюр. Дагъы сенден огъар болар йимик зарал бар буса, шо заралны да сен гётерип къоюп. Азамат, магъа тынгла деди. Бу ерге гелип олтурайлы. Азамат, мунда гел. Шу ерге олтуруп къал, гел. Тавушунг чыгъар. Шолай, тергев этмей къояйыкъ, къардашлар. Дагъы шолай хоншудан сагъа гелеген аз-маз зарал бар буса, шону гётерип къоймагъа тарыкъсан. Аллагь учун. Аллагь учун гётерип къоймагъа тарыкъсан. Неге тюгюл эсе, озокъда, онуку да гелип сагъа хоншу болуп, бар да заралын да этип, сагъа гелеген сувун да къыркъа буса, гесе буса, сагъа гелеген ёлну да къоймай буса, озокъда, онуку да тюз тюгюл. Ону да бар Аллагь ягъында кёп уллу гьакълары сагъа бакъгъан якъда, сеники бар йимик огъар бакъгъан якъдагъы гьакълары. Мунда биз айтмайбыз, къардашларым, олар не этип турса да ону гётерип къой сен деп айтып берип. Ярай буса шону къоюгъуз, къардашларым, сиз аврумайсыз шону йимик. Шунда тергев этейик. Сиз сюермидигиз гьали сизин авлетигизге шолай тергев этип турса? Насигьат бу якъда чы. Булай да къыйын магъа шуну юрютмеге, шолай адам бар заманда, сиз де барыгъыз да шу янгъа багъып, дагъы да тергевню шогъар бакъдырасыз. Аллагь гёрсетмесин биз шолай болуп къалмакъдан. Гиши гишиге зарал этмеге, хоншу хоншугъа зарал этмеге ярамайгъанын англамагъа тарыкъ биз. Неге десегиз, къардашларым, агьа, бир-бир адамлар бола, шуну эсгереген. Агьа, хоншу, биревге борчгъа берсенг сен акъчаны, шогъар къоюп тургъан чакъы сагъа савап кёп бола деп айтып берип. Да, дур, магъа борчгъа биревге мен садагъа бердим буса, мен огъар къоюп туруп боламсам, къоюп тургъан чакъы савап бола. Магъа сюннет ону къоюп турмакъ, талчыкълыкъгъа тюшюп тургъан адамгъа. Амма о борчну алгъан адамны не зат борчдур огъар? Огъар буса борч, магъа сюннет буса, огъар борч, мени борчуму заманында къайтарыш этмеге. Муна бугъар акцент этмеге тарыкъ эдик биз, бу хоншулагъа бакъгъан якъдан да, къардашларым. Къуру биз айтагъан заманда хоншудан гелеген заралгъа сен сабурлукъ эт болгъан чакъы деп айтагъан заманда, айтмагъа тарыкъбыз, хоншугъа болагъан заралны этме деп айтып берип башлап. Неге тюгюл эсе, мени агъызагъан чоргъам да хоншугъа агъызмагъа тюшмей. Мени къазыгъым да барып хоншуну алдына багъып къагъылмагъа тюшмей. Мени сувум да хоншуну сувун чыгъарып алып, насос булан, бир зат булан гишиге зарал этмеге тюшмей мен. Мени къолумдан, агьа, хоншум парахат болмагъа тарыкъ. Агьа, шу бусурман къардашым, агьа, шу Агьмат, Вали, шу магъа ини-анагъа йимик, шу бусурман дин, Къуран, гьадис айтагъанда йимик, арив хоншулукъ эте. Мен де шогъар къолумдан зарал гелмесин гьали деп айтып берип, шулай сабурлукъ этип бажармагъа тарыкъбыз ва оьзюбюзню де сакъламагъа тарыкъбыз, къардашларым. Биз буса не этебиз? Биз, къардашларым, бираз дин айтагъан ёлда тюгюлбюз. Шу масъалагъа бакъгъан якъда аз зат саялтын, бир-эки япырагъындан бир зат тёгюлюп къалды деп айтып берип, я шу терегин гесип тайдырма ярамаймы деп давлайбыз. Яда буса о хоншугъа да пуршав болагъан кюйде айлангъан сайын барып, ону алдын машинни салып, алдын ябабыз хоншуну. Яда буса чоргъаларыбызны чыгъарабыз огъар бакъгъан якъда. Яда буса бир азгъына ярым метр сен де, ярым метр о да къоюп ишлейгенни орнуна кюлчелер сала болсакъ уьйлеге, бир затгъа уруп, дазугъа тийдирип, не о, не сен пайдаланып болмайгъан кюйде этебиз. Ма шу ярым метр алдыбызгъа ябушма къалывубуз сюлчелеге чыгъып, бавубузну арты буса чёп басып, от басып тура. Орамгъа бакъгъан якъдан, гьали бир орамны эркин этейик, бир ярым метр тайдырсанг, шулай яхшылыкъ бола, халкъгъа да пайдаланмагъа бола деген ерге етишген заманда, оьлме, оьлтюрме къабулбуз, къардашларым, унутулмас сёзлени сёйлемеге къабулбуз. Шу динни ёллары тюгюл, къардашларым. Гьали бир ерден чоргъа саламыса да, булакъ тартыламыса да, шу асфальт саламыса да, ва сен де бир азгъына таймасанг бу янгъа багъып, мен де хоншу болуп азгъына таймасам, ёл бермесем, болармы дагъы, къардашым? Сен барып о не ерли ёлну тутгъанмысан, огъар багъып тебересен чи, о хоншунга зарал этесен, огъар зулму этесен. Сен де гел алдынгъы дазуларынга, сен де тайдыр. Гёресен, ёлну аз буса да эркин этип геле, асфальт салып геле. Сен де тайдырсанг, о да тайдырсанг, эки машин эркин юрюп болагъан кюйде, не ону чарлагъына тиймес, тамына тиймес, не сеникине тиймес. Муна шулай затларда, къардашларым, вёрегиз, бирев-биревню кепин бузмайыкъ. Арив дин айтагъан кюйде юрюмеге къарайыкъ. Шу гьадис булан амал этейик. Къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип бир адам айта: «Я Расулаллагь, палан къатынгиши бар, — деп айта. — О кёп намазлар да къыла, суннат намазлар да. Садагъаны да кёп эте. Оразаны да кёп тута о. Амма оьзюню шу тили булан, тили булан шу къырыйыны къатынгишини къоймай бир де. Тил эте туруп, инжите нечакъы боламыса да», — деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Гьия финнар, шол къатынгиши нечакъы намаз къылса да, нечакъы ораза тутса да, суннат оразаланы тутса да, садагъа этди буса да, шу тили булан хоншусун инжите туруп, ва шогъар тавба этдирип, ва гечмей туруп, шондан гечдирмей туруп, шол къатынгиши жагьаннам агьлю», — деп айтып айтды. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Я Расулаллагь, амма палан къатынгиши бар, оьзюню шо борч намазлары тюгюл эсе, бек, валлагь, намазланы кёп къылагъан къатын деп айтылгъан къатын да тюгюл. Оразагъа да бек белсенген къатын да тюгюл, садагъаланы да артыкъ садагъа этегенин англамагъанбыз. Оьзюню шой, ай, бишлагъы, сютю, шу савгъан гьайванны, шондан садагъалары болса тюгюл эсе, амма хоншугъа бакъгъан якъда шу алтын йимик саппа-сав тура, гьеч инжитмей, не къолу булан, не саны булан», — деп айтып айтгъан. «Къала гьия фил жанна, амма шол къатынгиши буса, шу сен экинчи сыпатлагъан, шол къатынгиши буса женнетде болажакъ», — деп айтып. О саялы, къардашларым, гьали юртну ичинде де кёп къант геле бизге. Магъа имам деп кёп къант геле. Я, къарасанг, межитде олтургъан адам не? Ма, йиберип гьайванларын да, гьайванларын да йиберип, о яндагъы чачылгъан чачывлукъланы, участкаланы, бучелликлени чаймай. Шу ерде, муна шу юртну ичиндеги бавлагъа да, гьатта планланы, бавланы артында да планлагъа да, шу абзарлагъа гирип гелегенде йимик гирип геле гьайванлар деп айтсанг, бек бегитип сакъла деп айтып айта дей. Я, нечакъы да адам бегитип боладыр, бирлер болмайдыр бегитип. Сен де бусурман адамсан чы, гьайванынг саялтында, машининг саялтында, туварынг саялтында Аллагьны алдында жавап бермеге тарыкъ адамсан. Бир башгъа да тюгюл, къолунг булан инжитсенг де, бир башгъа да тюгюл, тилинг булан инжитсенг де адамны, зарал этдинг буса, зулму этдинг буса, бир башгъа да тюгюл, йиберип атларынгны, туварынгны инжитдинг буса да. Гьали эртен намаздан чыгъып бара болсанг, шунда 16-17 гьайван трассадан таймай эди. Гьайван тюгюл эди, атлар. Атлар эди. Вагь, гелип гечени бир заманы, гелип бир гьайван урду буса, машин урду буса, о атлагъа ким айыплыдыр? Башсыз, бавсуз шолай йиберип къоймагъа ярамай, къардашларым. Шу барысы да биз айтагъан, шу хоншулукъну ичине гире. Сени хоншунг дюр-дюр деп айта. 40 хоншу ари багъып, 40 хоншу бу янгъа багъып деп айта. О саялы шу 40 хоншуну шундан межитден алсанг, ари багъып чыгъып, таза юртну ари башына чыгъып гетгинчеге сени хоншуларынг болуп токътай. Мажатавну башына чыгъып гетгинче шу янда хоншуларынг болуп токътай. О саялы, къардашларым, биз хоншулукъну юрт агьлугъа бакъмай якъдан барыбыз да юрютейик. Бизин динибиз, ислам динибиз шулай затгъа чакъыра. Амма шо хоншудан гелген зарал бар буса да, къардашларым, оьзюнге къыйын этмесенг сен, оьзюнге бир азгъына къыйын этмесенг, яхшы адам эди дейген атны алмагъа къыйын. Шогъар да бир азгъына болагъан заты бизге, ай, гёресен, агьа, шо ягъындан шону бакъдырса, шогъар нечакъы да маънасыз, нечакъы да сагъа бек зарал болмай буса, шону оьтгерип къойма болагъан масъала бусанг, амма хоншунга, я, шо бир къыйыны шо яндан салар, бу яндан салар деп айтып айтсанг, шогъар кёп акъчаларын чыгъармагъа, харжларын чыгъармагъа, аваралар этмеге тюшеген иш буса, амма сагъа бек зарал болмайгъан иш буса, шону Аллагь учун гётерип къоюп бажарсанг да сен хоншундан шолай болагъан заралны, ой, Аллагь ягъында кёп уллу саваплагъа етишген адамсан. Гьали имам Абу Гьанифа деп айтабыз, имам Шафии, имам Малик, имам Агьмад, дёрт де уллу имамлар. Шу дёрт де уллу имамлар дуа этеген заманында да, Аллагьым, шоланы даражаларын сен оьр эт, оланы шафаатын бизге насип эт, оланы ёлларына юрюмеге, олар шариатны англагъан кюйде бизге шариатны англамагъа сен насип эт деп айтып берип айтабыз, къардашларым, биз къуру дуаларыбызда. Шу дёрт де адам дюньягъа нечик белгили болгъан, къардашларым? Асил къылыгъы булан белгили, гьакъылы булан, оьзлени охугъан илмусу булан, илмуну яймакъ булан белгили болгъандыр, къардашларым. Шоланы арасында бириси имам Абу Гьанифаны хоншугъа бакъгъан якъда оьзюню тутуп бажаргъан къайдасына къылгъан хабары булан, къардашларым, шу насигьатыбызны битдиребиз. Имам Абу Гьанифаны хоншусунда жугьут бар эди деп айта. Бу жугьут оьзюню динин юрютюп юрюйген адам болгъан. Имам Абу Гьанифа буса белгили, ону уьстюне илму алмагъа, гьакъыл сорамагъа гелеген адамдан кёп зат болмагъан. Неге, шону заманында шолай илмусу булан табулгъан адам ёкъ экенге. Имам Абу Гьанифа, рагьимагьуллагь, имам Абу Гьанифа табиинлени арасына гире. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрген асгьабаланы гёрген адамланы ичине гире. Уьчюнчю поколениягъа гире. Шолай сыйлы девюрню вакътисиндеги адам оьзю имам Абу Гьанифа. Амма болса да, къардашларым, шо имам Абу Гьанифагъа бир керен бир къуллукъ болуп гирип, жугьут хоншусу тёрге чыкъды деп айта, тёрге, уьюне. Ону-муну сорай туруп. Тёрге чыкъгъан заманда къараса, шолай бир леген, шо легенге дагъы шо бир нас, сийдик, покну суву агъызса нечик бола? Шолай агъыза туруп, шо легенни гёрдю деп айта. Тёрде. Гьали тёрде не зат бола? Хали яя, диван сала, о креслолары бола адамны. Тёр баягъы къонакъны чакъырагъан ери бола. Шо тёрде гёрдю деп айта шолай легенни. Я бу жугьут хоншусу бир башлап къарагъан заманда бугъар ойлашды деп айта. Ма, я, къара гьали, бу ислам динни юрютеген адам эди бу. Я, буланы дининде булай тазалыкъгъа тергев этмейми экен? Тазалыкъгъа тергев этмейми экен? Бу тёрюнде сийдик, пок, нас булангъы бу легенде сакълагъан бу адам. Деп айтып берип, бугъар, шуну сорамай къоймасман, хоншум чу деп айтып берип сорагъан. Я, тёрде шулай наслыкъ гёремен деп айтып берип, шугъар бир чара гёрме кюй ёкъму деп айтып айтгъан. Ахырда имам Абу Гьанифа, къысгъа этип айтайым, айтма борчлу болгъан, оьзю шо жугьутну хоншусу, там тийген хоншусуну гьажатханасындан агъызагъан сийдик, нас, пок агъыза болгъан экен имам Абу Гьанифаны шо тёрюне, уьюню тёр ягъына агъыза болгъан экен. Шо хоншудан гелген заралгъа сабурлукъ этсе, сабурлукъ этсе болагъан савапны билип, имам Абу Гьанифа, я, шо гьажатханангны башгъа ерде къазса ярамаймы деп айтып берип айтсам, шону абзары да тар, меникинден де, меники де тар, башгъа ерде пуршав болармы экен, инжирми экен шо хоншум деп айтып берип, Аллагь учун оьзю шо оьзюнден, хоншудан гелген заралгъа 15 йылны узагъында чыдап тургъанын шогъар ахырда айтма борчлу болгъан. Шо заманда шо жугьут мюкюрлюк этип, сени ислам дининг де герти болмагъан эди буса, сен оьзюнг де герти болмагъан эдинг буса, сагъа тюшген Къуран да герти болмагъан эдинг буса, шу затгъа сен шунча йыл узагъында сабурлукъ этип чыдап туруп болмас эдинг деп айтып берип, шу имам Абу Гьанифаны абзарында иман шагьадатны гелтирип бусурман болду деп айта, къардашлар. Имам Абу Гьанифа шо жугьутну не зат булан ислам динге чакъырды? Гечелер гюню булан огъар агитация этмеди, Къуран аятлар охумады, нетмеди. Арив къылыгъы булан, асил къылыгъы булан, хоншудан гелген заралгъа сабурлукъ этмеклиги булан, шо сабурлукъ деген хасияты булан ислам динге гелтирди жугьутну. Къардашларым, биз буса, ола, мен чакъырмайман, бир дагъы керен де айтаман, хоншугъа зарал этигиз, нетигиз деп айтып берип. Амма шо бир къангъып машин токътап къалды буса да хоншуда, яда буса бир япырагъындан бир-эки япыракъ тюшдю буса да терекден, гьали гюзде бир-эки гюнню ичинде битеген зат бола шо. Шолай затланы уьстюнде бетсиз болуп, яшларыгъызны яшларына ерли душманлыкъ этип, аралыгъыз татывсуз болуп, шо сёзлер унутулмас йимик, шу ерлеге чыкъмайлы, шайтанны енгип, «А, дурмуса, бек мен шуну алдын алма къарайым гьали», — деп сен де, «Я, къой, аз затлар, тангала бирисигюн битеген зат шу япыракъда, шу затда», — деп айтып берип сен де, шу арада бар буса шу затланы тегишлеп, Аллагь учун шайтанны семиз этмей, бай этмейли, шу Аллагьны разилигин тутагъан ёлну тутсакъ, къардашларым, шо бизге, ахыратыбызгъа да пайдалы ва Аллагь янында савап болагъан ишлерден де дюр, къардашларым. Аллагьым тавфикъ этсин сизге, бизге хоншулукъну герти кюйде сакълап, къардашларым, Аллагьны разилигин алып, баракатлы ожакъларда яшамагъа сизге де, бизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь, къардашларым. Гетген жумагюн, къардашларым, шулай билдирип этген эдим. Къурбанлыкъланы гьакъындан айтгъан эдим. Шунда Гъаззагъа, къардашларым, къурбанлыкълар союп, башгъа гьукуматлар да Гъаззагъа йибермеге имканлыкъ бар деп айтып. Шугъар тергев этигиз. Шо бир пайгъа къошулма сюеген адамгъа, шо гьайванны пайына къошулма сюеген адамгъа 16 500 манат акъчагъа олтуражакъ шо иш, къардашларым. Шу бир пайгъа къошулма сюеген адам 16 500 манат акъча берип, дагъы бу сагьат мал ала буса да дагъы учуз тюгюлдюр, гьайвангъа къошула буса да дагъы учуз тюгюлдюр деп эсиме геле. Къардашларым, шолай къошулма ихтиярыгъыз бар. Шону нечик башгъа тыш гьукуматларда союлуп, шону биз шундан туруп, атын да йиберип, атасыны атын да йиберип, кимден союлагъанын сиз бизин вакил этип, биз де шоланы вакил этип, къардашларым, шону процедурасын гетген жумагюн эсгерген эдим. Шулай затгъа къошулма сюеген адам, къардашларым, шо етишдирилежек Гъаззагъа, озокъда, тангала бирисигюн тюгюл, дагъы бираз заман къалажакъ, ону консерв этгинчеге де, бузлатгъынчагъа да, дагъы ёллардан етишдиргинчеге де, нетгинчеге де, шу барысы да, шу аваралар шону ичине гирип, бир пай токътажакъ 16 500 манат акъчагъа, къардашларым. Шолай къошулма сюеген адамлар, муна, гьана, магъа ёлукъсагъыз да, будан Абдуллагьгъа ёлукъсагъыз да, муна шу 16 500 манат акъча да бережексиз, къошулажакъсыз. Шо Къурбан байрам гюн болгъунчагъа къошулмагъа ихтияр бар шу ишге. Бу бир айдан да къолай бар. Дагъы тангаладан, бугюнден башлап къошулмагъа да ихтиярыгъыз бар. Экинчиси, къардашларым, шунда список межитде болажакъ. Список шолай къошулма сюеген адамлагъа. Шонда яздырагъан заманда, агьа, Мугьаммадны уланы Агьматдан союла къурбанлыкъ деп. Мисал учун, Биярсанны уланы Гьусейин деп яздырма тарыкъман мен. Ва вакил этеген заманда мен сени вакил этдим, Абдуллагь гьажи, шу мени суннат къурбанлыгъымны соймагъа, ва башгъаны вакил этмеге де ихтияр да бердим, изну да этдим деп айтып, муна шу сёзню де къошуп, энни мундагъылар айтдылар ону сизге. Ва и на всякий случай, къардашларым, телефон номеригизни де къоюгъуз, мен юрегим парахат болуп, шу вакилликни тюзелер йимик. Аз акъча да тюгюл, 16 500 манат акъча. Тек, къардашларым, шону етишегенни етишдирмекни оьзлер аманатны бойнуна ала шу «Гьаят ёлу» деген фонд, шолай къол узатмагъа ихтиярыгъыз бар. Амма сакълагъан затыгъыз бар адамлар, яда буса олар семьядан шолай сойма сюе эдим деп, уже сёйлешгенлер бар буса, шону да эсгерген эдим, оьзюгюз шоланы союп къойсагъыз яхшы болажакъ деп айтып. Аллагь уьйде сояжакъларына, шо йиберип сояжакъларына, бусурман Палестинадагъы, бизин Гъаззадагъы къардашларыбыз, бусурман къардашларыбызгъа чарасыз болуп, шону артыкъ болуп, шонда йибережеклер болуп да, къардашларым, барыбызны да къурбанлыкъларыбызны Аллагь къабул этсин. Бир-бирине Аллагьу Таала эсен-аман етишдирсин. Шунда гелген эки жаназалар бар.